Oras manita selalu nakadang dok dainang, pajupang mahita serap dok video nami tikion. Inilah mengurubi hita mengatusi hatang itu hafta. Ima jamita tu hari Minggu tanggal 30 Juli 2020. Ada orang sopa saat tami jumolo mahita martangiang. Asiniro hamadi hamu dohok dame nesian debata amatta dok nesian anak na Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Sada Musa Bidu 20 lalu ayat 10 rodi ayat 22 songroma hatana. Alai borhak do anggo si Jakob sian berseba lahu Tuharan. Jadi tolhas ma ibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi. Ainu ngamate matanyari. Dungi dipabuat ma akabatu na di sini bahan halang ni uluna laus murun ibana disi. Dungi marnipi ma ibana. Didama sada tangga na pinagohon tutano tolhas rori langit ya ujungna. Jadi idama saya marnaik mijur siani akka suruh-suruan ni debata. Jongjong dikijang na anggo Jahuba. Jalanin na do. Audo Jahuba. Debatani opum si Abraham. Dohok debatani si Ishak. Ia tano pinudo mammon. Lehonok kumatuho dohok tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tano on sogot torok ni pinoparmu. Jala akka rarat mahamu. Tu hasudutan. Dohok tu habisaran. Dohok tu utara. Dohok tu dangsina. Jala dapatan pasu-pasu sogot nasa marga na di tano on. Marite-hiteho dohok pinoparmi. Ida ma. Saya dong anakku. Jala rantakku dohok manang tu dia peho mangalakkan. Jala togi honokku doho mulak tu tano on. Aidang tadi konokku ho. Dajolo sahat huwain nahu berbagai tuho. Dungi tersungkul masih Jakob sian namudumi. Jadi dokma. Ingan ini jauh pada on HP. So pamoto hakku. Jadi mabiar maibana ni nama. Nasokal situ tulo ingana non. Tang tarbahin soon bagas ndi mata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob. Sogot manuguk nai. Dibuat mabatu pinar halang hulunai. Jala di pajongjong bahin partinadaan. Jala diusehon miak tu gijangna. Dungi di bahin ma guarni ingana ni Betel. Bagas ni debata. Lusdo guarni hutai anggona say lao. Dungi marbaga-baga masih Jakob ni nado. Mul didongani. Jala ramoti debata au di dalam nahudalanyo. Jala di lehon dia usagu-sagu si pangano. Dohot ulus si parlusonoton. Jala marsorang-sorang au mulak ditogihon tu bagas ni dama. Saya Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pacong-congon bahan partinadaan. Ima gabi bagas ni debata. Jala sudi nani lehommu tuau parsat pulokku mai tuho. Ido yang gosahana. Dalam dainang hurian itu hatta mulu pasu-pasu ni debata. Pasahaton na itu hita. Apalagi ma mulununga debata. Na pasahaton jala nama katahu ni. Songonido nang si Jakob. Taboto do ra bohasi esa do si Jakob. Nang di pasu-pasu amanai ibana. Ima si Ishak. Mulu pesipatan yan. Dibahan si Jakob do akal. Lahu mabuat pasu-pasu. Ari netei dia dison ima boharo pasu-pasui di halomohon ibana. Saya mawus do zolma dia karagam di pasu-pasu. Hurian tu hatta damadok dainang ditupukon teida ma boharo na si Jakob. Na lahu ibana lahu nasian berseba lahu Tuharan. Lahu marhua do ibana tu si. Ima laho menguli manang mangalak baru tulang nak. Ada di perdalangan ini tentu gejang nai si dalanan na. Itu nagawi marari ibana manang bodoh no tatar loja jada marbor ni mana di sini. Di natar loja ibana di napia ibana alanunga tadi denah kaningan mata nyari peninga nunga mitop manang ngabotari manang ngaborngin. Terpurun maibana di inganani.
Komunikasi nakin di mata ima marhite-hite nipi. Jalan memang marnipi do si Jacob di tiki. Akan amang dok dai na perlu do honon na iya nipion ima sarana na dinggad on di pada narubi pe dipaki do naon. Dinalaho pasahat ton tona manang diaka nanai si honon ni dewata. Tu akan masa manang tu akka piga-piga hal. Alani ikut lingkat doa tu satta taring tu nipion unang atong gawe akka mengalui nipi hita dah anggo nipi i rosat dir do nipi i jala mangalehon akka petunjuk na dinggan do molo talapati ali nungano baro ka manginang tahe molo nipi tong tinggi lo separang ni halakade marnipi awahna nipi apalagi nungainon masa do jolma ngges-ges nipi marhite-hite ketugilade torido do aku di alam bahina ada sepatu pahoni akamanya tu jadi do ala nima nipi dipakai dona dinalaho berkomunikasi imano ngain dina argani perjumpaan di si Jacob dohot debata molo pedi bagasan nipi itu adalah sah, itu adalah real. Jadi harus disiru di torahon debata itu si Jacob taringok tunanang si pasahatonna ala nunga di jalo si Jacob pasu-pasu na siat debata molo penakani diguluti na pasu-pasui sian hahana ale pasu-pasui do na tehida na dihasi holi jolo amdo jolo manaso mangargahon manang mangalubahon bahado gulu na star pasu-pasu adong do jolo mon langgus manang adong do nasupiduli bahado gulu na asa gawe tak pasu-pasu aleng si Jacob marhite akan manang bisukna gawe dibuat dona pasu-pasu nasu di bana hian ale digulu tiba nama pasu-pasu dala imano ngain na naing sidul honde batamu se di ida dona hina uas ni rohan si Jacob naik di pasu-pasu jadi pasal debata mai marhite akka tahap di perdalanan ni guluna jala marhite ni pion mamuse di pasahat debata dona pasu-pasu naik ko jalo onna ta pasu-pasu ma tano inganan ni ibana sonari ta pasu-pasu ma na aka pinoparna ta pasu-pasu ma nang akka saluhukna na ditanui jala donganan ni debatado saluhukna aka pinoparna manang tu dia pe nasida jala tugi horonna ro bulak muse tu tanoi dan tadi kononna sahat na di berbaga debatai kadang dok dai nang mulaking teida aka pasu-pasui di pasahat debata alai dang dope Victor menjadi di tiki alai nunga di baga-baga honi tu si Jacob marhite-hite na berkomunikasi na kaningan marhite nipi akarang dok dai nang atong ahado na pakorhonna mulu arong parjupangat ta doh debata parjupangat ta doh debata mulu benaking si Jacob doh nipi alai hita pena buru hita nungadang marnipi buru hita marhite tangiang jalan marhite ternyata adalah pertemuan kita juga dengan Tuhan. Ada dampakna. Na berjolo na teida ima adong semangat di nguluna. Si Jacob lam bersetuju ribana. Di ribana rohana bohama banda duming keterupan debata. Jala ipatu pa ibana do na parningotani marhite na dinya ibana ima batu na dipahalu ngului. Manang bodo honot ta bantalati barbat taliba na betu iba na misi gay parningota alanya hina arga ni perjumpaan na do Tuhan ada semangat yang baru kita dong enak kadang do dainang parjumpaan ta do dewata parjumpaan ta tapatu baru penungain di keluarga ta marhite-hite na matangia kita do akaya nakon manang istri suami
ditiki laho modo dungo masih pangam nang dia kena mula-ula buat apa tuh pada kamangina perjumpaan kita dengan Tuhan, malah perjumpaan kita bersama-sama dengan Tuhan di gereja. Retaro pehita nungain akama taina tado yanakon manang nunga gabisi wadal nabi do mencari kesibukan di hari minggu. Perjumpaan kita dengan Tuhan ira holan toima asal mamar minggu mang toima bodu pe ulak kono muse saya do songoni dam alai si Jakob semakin semangat di bana ala pertemuan dengan Tuhan. Kita matong kamanginang dapat dua rumah semangat tak mulu ngapa jupak kita doh de bana. Dapat dua rumah muse songon dia do dampakna mulu nang pajupak kita doh Tuhan ini. Didok ditupukon duta sungguh di bana adong dona komitmen di bana ima dinalaho pasong jokon bagas jor de batah di sini. Ada semangat untuk membangun laho patadidahon perjumpaan nai doh de batah marhite sebuah monumen. Bahita kadang dok daerang bohano kita nungain mulu ngapa jupak kita dok de batah. Apakah ada dampaknya dari kita? Nanti mulu si Jakob pajupang dok de batah di batu duhon iba nama nanang bangunon na bagas jorun de batah. Kita nang pajupak kita dok de batah, apakah kita berencana untuk membangun persekutuan dengan Tuhan yang baik? Pasauratan naringgan dohot akadongata sa persiaon. Pasauratan naringgan rak dohot akayanakon. Mulu pe dang naikon berbentuk fisik ibana ale parsauran nalas perudo iko pasong-pasong. Iko dalam hataridaan ada komitmen bahwa kita akan membangun persekutuan yang hangat. Si Jakob ipatupa doi, ipatupa. Alai wotu ibana parsauran ibana de bata. Pajupang ibana de bata. Iko mangalehon dampak naringgan. Nabatulu ora karamang dok dainang perjumpaan kita dengan Tuhan pasti akan memberikan apa yang kita miliki kepada Tuhan. Mana ikon bainota baga-baga gararota baga-baga nang tapasah. Arong dok kamanginang nang tabaga-baga usalilingon. Mungkira si bagian arong dok marhite-hite persitutuan na mulu malum sahiton bainok kumaon gararok kuma najarhu mulu lulus yanakokku lihonok kumaon pelihonok kumaon. Adia kadang dok daerang suatu gawi lupa hita akan najar naon tapasahat manang nang tarok tu di bata ai utang taroi ikon sigarot akadang dok daerang dita selalu nah sudi nang boy masa ala tapakila lahut dona bohadona padonganion dohot pangaram motion ni di bata di ngul misi Jakob kita pena totong dosongoni didongani di bataro hita jadi diramoti do hita sahat tutikion atong aharo si paenota aharo si pasahatotta mulu tapakila lahon nungain pandonganion do pangaramation ni di bata tasungkuli majoro hatta. Pertemuan kita bukan karena hanya sebatas mimpi lagi atau pertemuan kita bukan karena julumar nipi mau manang julumurung maaf. Tak, pertemuan kita kepada Tuhan tidak ada lagi batasan waktu. Pertemuan kita dengan Tuhan tidak lagi karena dibatasi oleh situasi. Nunga bumbung bermain dalam perjumpaan dohot debata. Dan pola adong benungan perantaraan be naik kon marhite-hite madu ale nunga dibuka dalan marhite-hite Yesus Kristus nang mati humakopina. Jala ido nungain palasok kita maka tairak dohot debata. Dan pola ikon say marnipi be alai marhite pertanyaanota marhite hubungan dari dengan dohot debata bahwa itu sudah menjadi lancar atau
Atau kadang dok dainang sadi hari pe buru hita makata dok debata. Sadi hari pe buru hita pajupang dok Tuhan ni. Atau terpilih humah no marga, terpilih humah akan ringgan. Asal dia marhite-hite parsarat tarok debata. Lam disungguli hita, lam disadar hok kita. Dinalaho paturehon naduminggan di debata. Song si Jakobi ipaturiban do bagas jurun debata. Hita nung anak kadamang dok dainang masuru pamahita. Namikiron akan rekod di huriay. Terlumubi manungain huriata na lagi berproses di masa-masa ni tahun profesionalisme, termasuk sentralisasi keuangan non. Iko sudah mahita rak mamikir huna dumenggan asa huriata gawipe dipakai Tuhan ni gawi pasu-pasu tu sadok portibio atau ngakara mandok daina nang ruas ni HKBP ruas nani holongan ni debata di dia be hita selalu na itikion lam tapasol hokma dirita marhite-hite parsorata na dinggan tu Tuhani ay pakyon ni debata ro hita gabi pasu-pasu dang naholas sonari dang holas sugut alay satu arin na mangibuton tu hatta mangaramo di hita selalu na pos maru hatta di padonganion do di pangaramutyon ni Tuhatta. Amin. Matanya mahita. Molate madia sini roham bali jauh di bata. Jada muti rohami tikion. Asih maroham dihami ali Tuhan. Pasu-pasu mahami saluna. Parsauran nami rak dohto. Lam sungguli lam patoras ma. Asa merpergue. Aka parsauran na ringgani di permuluan nami. Boy hupasahat tami ngul nami terupang. Jargabi hupilih hok kami asa marsangpo. Jalpat kau muhami gay pasu-pasu tu nama humaliang nami. Marhite-hite anak Yesus Kristus tani humatang yang nami. Amin.